P'e! Un presentashon di Fundashon Weg'i Lumbre Boneiru huntu ku su partnernan Pavo Real, Nos Trea, LF Lottery, M&M Lottery, Pasianari Lottery i Flamingo TV. Ban P'e! Televidentenan i tur nos invitadonan bon tardi. Bon bini na e game show di Ban P'e. Mi nomber ta Sharmanta Frans i mi ta e presentadó di e game show di pueblo, kreá pa Fundashon Wei di Number Boneiru, Ban P'e. Naturalmente bo sa kaba ku e game show aki ta duna e partisipantenan e oportunidat pa gana plaka kèsh dor di spin e wil. Promé ku nos kuminsá awe, mi ke kuminsá na bisa bo un deseá boso un felis aña i tur kos bon di parti di nos TV, Fundashon Wega di Number i naturalmente tur nos partnernan ku ta hasi e game show aki posibel pa pueblo di Boneiru. Nos ta inmensamente gradisí pa tur e bon akohidanan ku nos a risibí di aña pasá i nos ta konta ku boso sosten pa e aña aki kual ta 2019 na granèl. Nos sa sigur ku pueblo i abo televidente komo nos dushi pueblo di Boneiru i tambe esnan ku ta sintonisá nos pafó ayá ta inmensamente gradisí pa e bon show ku nos ta trese pa bosnan. Naturalmente pa nos partisipantenan ku ta bin partisipá. Ke no tur ku mes ta kumpra nan bon number na nan kaminda ku nan ke kumpra nan number kual ta Pasianari, M&M Lottery, ke men LF Lottery, tur e partnernan aki. Awe nos tin huntu ku nos manera semper e hurado ku ta bai supervisá e wega. Pasobra manera bo sa kaba tur nos game show nos tin un hurado pa supervisá e wega i asina tur kos ta kara nèchi. Den e hurado aki su man ta tambe ta disidí kiko lo pasa ora ku e partisipantenan spin e win, si e spin ta válido, si òf nò, i tambe na final e hurado ta duna nos di sa kiko e partisipantenan aki a gana. Wèl, awe huntu ku nos, nos ta yama un bon biní na nos hurado señora Aliante Cicilia. Un danki ku e ta presente awe ku nos i nos ta inmensamente gradisí. Bon biní! Wel, awe, awe un bia mas, pero e prome game show di aña. Awe 20 di januari 2019, nos ta ranka sali ku e gran premio di 2500 dòler. Manera bo por kòrda na december nan a plama e lugá aki, mira aki tabata tin un fiesta enorme kaminda ku un di e partisipantenan a bai ku e premio gordo di 5000 dòler. Awe, naturalmente nos ke pa nos partisipantenan tambe gana i bai ku e 2500 dòler i bai tambe ku tur e otro premionan ku tin. I no bati den min, pasobra nos sa ku bo televidente, bo ta tene bo man na kurason ei kada be ku nos partisipantenan bati e mene. Pero ya, naturalmente e wil te ta disidí ora ku nan spene. Dios keda pendiente. Awe huntu ku mi, nos dos hostesnan huntu ku mi awe presente, nos tin sigur Shari Ruben Clark i tambe Señora Xiomara Samariel. Asina ei, dus nos ta huntu ku nan awe i nan huntu ku mi ta trese e show pa bo awe pa asina bo tambe disfruta huntu ku nos. Huntu ku nos awe tambe nos partisipantenan ku nos hostesnan ta bai yuda nos awor aki wak ta ken nan tur ta. Nos hostesnan danki i nos ta bai wak awor aki ken tur ta nos partisipantenan sigur sigur pa e game show di awe. E prome game show pa e aña di 2019. I huntu ku bo nos partisipantenan pa e game show di awe televidente. Fuerte aplauso pa boso mes. Bon bini! Bon bini serka nos. Bon bini tur nos partisipantenan representando Pasianari Lottery, LF Lottery, Pafo Real, Nostrea, M&M Lottery, Fundashon Wega di Number Boneiru i Flamingo TV awe tardi. Esaki ta nos partisipantenan. Mi ta pidi nos host Sharilu naturalmente ta yuda nos entrega nan number. Hala serka, hala serka, no, no tene miedu di nos. Mesa, hala bola, pasobra aki den ta un famia, nos ta un famia di e famia di e game show di Ban P'e i nos ta sigur nos ke wak ki number boso ta skohe awe pa asina nos sa ken ta partisipá den kua sekuensia. Nos participantenan por fabor hisa boso number na laira pa asina den pantaya nos televidentenan por sa ki number bosnan tin en berdad. Awe tardi ki number bosnan ta bay participa cune. Wel, televidente bo ta mira den bo pantaya? Ata e numbernan aki, ata nos participantenan representando nan respectivo partnernan awe tardi. Esakinan ta nan. I awe ta 20 di januari, nos promé show pa loke ta trata 2019 e game show di Bampe. Nos sa sigur ku bo ta kla sinta i nos sa sigur tambe ku tur hende ta kla pa mira kiko ta sosodé awe. Un saludo pa tur esnan ku ta sintonisá nos tur luna ku hopi amor i kariño i ku ta duna nos e ánimo pa sigui. Awor aki nos ta bai kumpli ku e breaknan komersial i ora nos ta bèk nos ta ranka sali ku e promé rònt di 2019 pa loke ta trata e game show di Ban P'e pa abo. Ora nos bin bèk e promé rònt di Ban P'e! Shon di Fundashon Bay di Lumbre Boneiru huntu ku su partnernan Pavo Real, Nos Strea, LF Lottery, M&M Lottery, Pasianari Lottery i Flamingo TV. Ban p'e! LF Lottery. LF Lottery su kantor ta situá na Kai Rincon 77 pabou di pòmp di gasolin Rincon i ta abri djaluna pa djasabra di kuater ora tardi te ku ocho ora anochi i djadumingu di nuebe or di mainta te ku un or di mèrdia. Pasa puró suerte na LF Lottery. Nos strea. Nos strea ta suerte, gana i kobra. M&M Lottery, Pasa y purba bo suerte na e oficinanan di number di M&M Lottery, cu su dos puntonan di benta na Rincon na Caya Rincon 42 A I na Nikiboko, na kaya AA Emerenciana number dos. Flamingo TV mas ku 30 aña kaba dunando bo e servisio di cable, box digital i internet ku speed haltu. Flamingo TV kier a kòrda bo pa bo paga bo kuenta promé ku dia 12 I haña chèns pa bo spene wil den e tremendo game show Ban P'e! Passianari Lottery. Pa kumpra bo number i gana ta na Passianari Lottery bo mester ta. Habrí di djaluna pa djasabra for di mitar di kuater atardi te ochor djanochi i djadumingu di ochor di meinta te unor di merdia. Pasa i purba bo suerte. Kantornan di number Pavo Real t'ei pa sirbi bo ku su dies puntonan di benta rònt Boneiru di djaluna pa djadumingu. kantornan di number Pavo Real, bo suerte ta sigurá. Pavo Real, e powis di suerte. Fundashon Wega di Number Boneiru ta introdusí su app nobo nobo. Subi App Store di iPhone i tambe Play Store di Android, search e app di Fundashon Wega di Number Boneiru i download esaki i ta kla! Tur dia bo ta haña e numbernan ganador i tambe di dianan anterior. Pues, no worry, bo por tin Fundashon Wega di Number Boneiru tur ora di dia ku bo. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. E kas bibienda prinsipal di Slabay. Como ta famia musical anto ta tin varios tipo di instrumentnan, semper bo ta yega cu su cuarto. Drecha e buskadonan ku na moda ku e trabou por sigui. Nos mester ta si riba mes nivel, respetuosamente y conhuntamente nos ta basi nos bida mas mihor. Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Ban P'e! Un presentashon di Fundashon Weg'i Lumbre Boneiru huntu ku su partnernan Pavo Real, Nos Trea, NF Lottery, MNM Lottery, Pasianari Lottery i Flamingo TV. Ban P'e! Y televidente nos ta bek, nos ta cla pa ranca sali cu e prome rond di bo game show di Ban P'e. Wel, manera mi a bisa caba nos ta cla pa ranca sali y nos ta bay cuminsa mesora cu nos prome participante. Nos prome participante pa awe tardi ta bira Eudy Mejia Reyes. Señor Eudy Mejia Reyes ta e prome participante cu a gana pa bin. Awe den show, danki. Un danki sigur na Sharilu. Pero nos ta mira ku señor Dennis Cecilia ta bin represente awe dari. Bon tardi, bon bini. Bon tardi. Kon ta bai? Bon. Kla pa spende wiel serka nos? Si, kla mesora. Anto pa bin representa señor Eudy Mejia Reyes. Si. Aha, ta un bon amigu, famia? Un konosí. Un konosí. Anto e di awe ta bo tin ku ranka kibra. Si. Bo ta blari. Bo ta blari, bo ta blari, porque men. Juffrouw, laga mi spin e wiel aki, no? Sí. Sí, no? No, mi ta bai laga bo spin e wiel, pero mi sa, mi sa, nos tin ku kombersá pa nos wak kita e kibra tenshon un tiki asina aki. Pa ora bo spin e wiel pasobra señor Eudy ta wak bo na televishon, sí? Kai sigur. Kai sigur, no? E tin ku wak pa wak kita hasi. E señor Eudy Reyes, el a yega bin kaba den show? Bo no sa sigur, no? Ah, si e no, pasobra mi konosí sí, pero so sigur mi paseo hende ku a bin, bin ranka e bachata sigur mi, pero ta kòrd'é. Ban spene wil ban wak kiko te bira kiko, pa asina e señor Mejia Reyes keda kontentu ku. Kontentu, sí. Ban p'e. Nos promé partisipante ku ta bai spin e wil awe tardi, señor Dennis Cicilia. I señor Eudy Mejia Reyes e ta representá. Señor Eudy Mejia Reyes a kumpra na Pavo Real. Kaminda ta haña su bon servisio i sigur sigur e trahadónan amabel pa sirbié. Señor Dennis ta ranka sali riba 50 dòler. Sí. Eh, ta bon, ta bon. Oh, danki. Ta un bon comienzo. Sí. Ta un bon comienzo, no? E ke, bo ta smile, pero den di dos rond mi ta spera bo keda smile. Den di dos rond, mami? Claro! Den mi ta spera bo keda smile den di dos rond. Pa e bira mas, pero no bira menos. So mi tin ku bisa, awor mi ke bo djis lur banda di e 50 dòler ei. Bo ta mira ki tin? Ta oraño gran, premio grandi tin para ariba ke men ba he. Hera. Ba heré. Bo ta bai bin be? Sí, mi ta bai bin be. Awel, mi ta para bo den di dos rond. Esei ta señor Dennis Cecilia ku a ranka sali sigur sigur ku 50 dòler. Tremendo, tremendo. Nos a ranka sali riba e bon pia televidente. Nos ta bai sigui ku nos di dos partisipante kual ta bira señor Joe Sandy Today. Señor Joe Sandy Today. Aha, kon ta bai? Bon danki. Welkom serka nos. Danki. Anto bo tambe ta representa un hende wet ari? Si. Ken e ta? Mi tanta Ingrid Yanga. Ai ai ai, ke men tanchi di tene ki bai hasi kos pa mi serie ei, e brasa yong nan ei mester yuda pa bai ku un bon kos ban di rincon ei. Sigur sigur. Awel, ban pa bai pa tanchi, tanchi ta kite nan? Sigur. E te no e te e te kite nan pa mi wak, mi mira tanchi ta wak ku wowo e shon nan, mara boso ke mira tanchi, tanchi te stret sinta ta wak, tende ki mi yu, wak bo buta kos serio riba e wili, ban spende wil pa nos wak, ban p'e. Ban p'e, Yoseni ta bai p'e mesora. Ai, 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 el a, el a, el a dun'é un tiki twist, un tiki trankil asina aki. Anto Tanchi ta bon kumpra doi number na nos trea tambe. Sí. Aha. Tante, en gusto mi mi Tanchi. En gusto mi mi Tanchi. Ah, we tante. Sí. Tante Ingrid, no ta hasi wega. Tante Ingrid, sigur, sigur. Mira aki! I bo ta kai riba 500 dòler! Ta mucho derecha. Tanchi, mira aki! Ta, tanta sa dikon el a manda sobrino. Sigur, sigur. Tanta sa, sigur, sigur. Awo, wak ku e keda asina ei, yo Sandy. Bo bai bin rendé, pero no bira ménos, pasobra den e wega aki tur kos por kambia, ke men keda pendiente. Sí, no, ni mag kambia, sí. Eso, awo aki ta mitar di mi pòtmòni, mitar di fundashon ke Dubai. Oh. Ke men ya bo sa. Bon. Wapa bo mesa. Laga tanto manda e vibrashon pa e keda den e pòtmòni pa e bira mas. Awel. Bon, ok. Nos ta topa den otro den e di dos rondo sigur sigur. Wèl, nos ta bai sigui ku nos di tres partisipante awe tardi. I e ta bira señor Jairo Ricardo, representando LF Lottery. Kon ta bai, señor Jairo? Tur kos ta bon? Sí, nos ta ei. Bo ta ei? Bo ta mete un bon kumpradó di numero anto? Sí. Ok, pasobra bo bin pa bo mes aki. Sí. Bo mes tipo ta bin buta kos pa e wiel pone e wak e chinchinnan ta kai den e saku. Of no? Sí. Wèl ban p'e. Ban p'e ban wak kiko ta bira kiko we, representando LF Lottery. Uhum. Bo tur hende homber aki tin manera bo poko forsa. Ta aki, ta aki, ta aki, ta aki. Bo tin bai resto pa bo gana. Bo tin mira aki e e publico televidente ta bira ta bira mucho emociona. Mi ta kere tiene den publico nan mes ke spene wil ta como ne. Ke medio rei hendenan hendenan y bo ta haya un gift bon di nos strea na balor di binticinco dollar pa bo gasta na nos strea. Anto di mes yo rei den di dos rond tur kos por kambia. Sí, Ke men nos ta keda pendiente pa wak kiko ta bira den di dos rond. Bon? Ok! Esei ta señor Jairo Ricardo representa LF Lottery. Nos ta ban nos di kuater partisipante señora Lali Amelia. Señora Lali Amelia. Ai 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 ta representa Fundashon Wega di Number Boneiru. Kon ta bai señora Lali? Bon tardi, Ibo. Bon tardi. Ta bon? Anto bo tambe bin representa un hende bo tardi? Si, mi tata. Aha, señor Efraim. Efraim Amelia. Aha, ke men tata ta wak na televishon pa wak kiko e yu ta hasi, si? Sigur, no? Aha, ke men papa, Yuchi ta bai, mira tur hende a haña premio, wak Yuchi no a haña premio, no, papa e kos ta bai bon, papa tende, mira papa sinta kaba. Si, si. Awel, ban p'e, ban p'e, señora Lali. Sigur sigur ku si. Bo ta forsa. Aha. Ai ai ai, mira aki, amiganan ta ei tambe den den publico ei. Nan mi sostené bo. Nan mi sostené mi, si. Hopi bon, tremendo. Ku hopi animo. E lus berde sende ke men e spend ta valido. Ta e bala ta bon sowo duna bo e tenshon. E tenshon di premio grandi. Mira aki. Lali. Amiga di ta asina e ta draai amiga. Awel si. Awel. Mira aki, ke men bo tin e premio gordo. Si. Mita mita, fifty fifty. Fifty, ah bo ke men mita pa bo mita pa tata? No, me bai bin bek bo le kai riba dje. Eso sea, la la eso sea. La e premio grandi naturalmente ta un bia pa ta ganele. Si. Ah naturalmente awor aki bo por sigui Pone mas riba dje, mester 500, 200, asina tin ki mas tantu. Awor si mi bole kai riba dje bo. No, ta un bia nos ta parti. Awel te un bia ei. Awel te un bia, ate aki kaba? Ate aki? Si, pero e bole kai riba dje. E bole. No, e premio naturalmente nos ta parti un bia, ke men bo a gana e 2500. Tene na kuenta si ku e twist di e wega aki ta bin awor aki. Si. Ku otro hende kai riba e premio grandi. Boso tin bai keda partié, boso tin bai partié. Ah, bo ke bo trende kai riba dje? No, toh? Dikon no? Nos por Ah, bo ke parti. partié. Ah, bo, Sí, no, bo nos ta por bon, bo ta parti. generoso. Mi ta tin Papi ta nada. wak bo na kas ei. Sí. Papi tende, no? Papi suyo ta generoso, papi siña bon. Sí. Yo na Pero okey, e ta mitar den bo saku, e ta den mitar seka fundashon ke tu bai, pero naturalmente nos ta gun pa bo bai kuné. Anto aki rato bo bin pa riba mas pa bo bai ku mas premio ainda. Hopi bon. Bon? Ok, nos ta topa djis aki rato atrobe. Televidente kos a bira aki no, nos a habri ai ta parti premio. Mitar den saku si, kòrda bo den di dos ròndu, tur kos por kambia pa e partisipantenan aki. Naturalmente nos ta desea pa e no kambia, pero nos ta ban wak kiko ta bira den e di dos ròndu. Wel, nos ta ban awor aki ku e di sinku partisipante ku ta señora Acela Kok. Señora Acela Kok ku ta representando Flamingo TV. Korekto. Mi a bin, bon, mi a bin representá Acela Kok sí. Ah, ok, pasobra mi ta mira e nòmber aki, ok. Anto abo nòmber mes ta? Uria Marchena. Uria Marchena ta representá a señora Acela Kok Awetari. Correcto. Recién mi deci mi ke sa cu e cara berdad. A cambia. Ta si e cara a cambia. Pero no ta nada, e ta bon. Anto Awetari señora Sera tambe ta sinta wabo. Claro cu si. Pasobra ke men e premio tin cu bin un co casi si no. Mester bin cas. E premio grandi bay pero tin hopi mas premio. Natural. Anto e premio grandi ey bo mester a bala pa bons bay riba dje tambe. Awel, ban wak kico tin bin. Ban pe. Suerte, nos ta bai mira kiko ta bai pasa. Ta representa señora Acela Kok y naturalmente di bai e parti Flamingo TV. Nos Flamingo TV cu un speed halto di internet y e bon servicio pa clientenan di Boneiro. Y e bala ta bon. Si luz berde sende indicando cu e spin ta valido y bo ta cay riba shen dollar. Ok. Arranca sali bon. Bon, bon. Tremendo. Ok. Den di dos round nos ta bay con nos ta sigui ora. Ok. Ok, bon bon. Nos ta bay sigui cu nos di seis participante cual ta señora Cipriana Clarenda. Televidente awe nos a sali, ranca sali ta parti premio. Tur hende feliz y contento, pero awor bon. E premio ta mitar den e botón y mitar den e fundashon. Ke men mester esei ta tenshon di e wega. Tur kos por kambia. Oh, señora, kon ta bai? Señora, esaki ta señora Yvette Albertus. Korekto. Aha, ku ta bin representá señora Cipriana Clarenda. Korekto. Bon bini serka nos. Tur kos ta bon? Bon, Tin bon. miedu de Mike? Ay, no, no. Ay, no, Ta no. como hende. Anto, señora Cipriana, ah, eigenlijk ta representa Flamingo TV. Dus bo ta representa Flamingo TV awe tardi. Bo ta kla pa spene wiel? Con palabra. Awel, spene pa nos wak ki te pasa. Ban p'e. Aha, forsa. Ay, ay, ay. Con palabra bo por? Aha. Ok. Mira aki, bo por ta ke bo era pasa un wanta aki den aki. Abo. Amo. Para ki banda dje sina ke banda tiki kinan sin miedu. Nada ta pasa ke wiel. Mi mes huntu ku bo aki pa sina ei tur kos kana nechi nechi, bo no swak e wiel aki bon kiko ta bira awe. I e bala ta kai riba 50 dollar. Bon. Ta bon komienso, no? Si, algo ta algo. Amo por laga. Esaki ta prome den di dos tabak aki ta bai si. Bon? Bon. Ok. Esei ta señora Yvette Albertus representando señora Cipriana Clarenda. Nos ta ban ku señora Juana Winklar representando Pasionari Lottery. Bon tardi con e señora Juana. Bon danki. Bo ta bon? Ai si. Kla pa spin e wiel? Si. Kon ta ku Pasionari Lottery? Bon servicio no? Hopi bon. Aha, bon, tremendo. E, anto e hendenan di Pasionari Lottery tin hopi animo ta? Si, hopi. Wel, bamonos ban ku premio. Mesora, ban p'e señora, ban p'e. Ban p'e. E clientenan sigur di Pasionari Lottery y tur e bon trahadornan di Pasionari Lottery dunando e bon servicio manera semper cu bo a custumbra cune. Luz berde sende. Indicando cu e spin aki ta valido y e bala ta tene nos den e tension. Y e ta cay riba un gift bon di binticinco dollar di Pavo Real. Ta bon? Algo ta algo? Sí, algo algo. Corda ainda tini dos round, ke men cosnan por cambia. Ay sí. Y a ranca sali riba e bon pia. Ok. Ok, great. Esey ta señora Juana Winklar. Nos ta ban cu nos di ocho participante. Cos ta bay lieki pasobra mesa hendenan ta gana premio aki. Cos ta bay ranca televidente. Nos ta ban cu señor Rovian Granoogd. Señor Rovian representando. M&M Lottery. Kon ta bai? Bon bon. Te kosa bon? Ai si, trankilo. Wel kla, bo ta kla pa spin e wheel awe Sigur no. Anto abo ta un bon kliente di M&M Lottery? Sigur no, segun forsa bo ta kumpra numero to. Awel si, awel, anto ora bo kumpra bo ta gana, ora bo no gana tambe bo ta benta e bon den e bon. E buzon pa por sigui traha tambe ki si no. Poko manera, danki na Fundashon Wega Numero Boneiru i tur e partnernan. Sigur ku si. Bo ta haña tremendo ku M&M Lottery ta duna of no? Sigur sigur, sigur sigur. Bon, tremendo. Ban p'e mesora, ban p'e pa nos wak kiko te bira. Eso, forsa, eh. Ey ta forsa, el a come si, el a come funchi ku bakio. Chepe, no ne, chepe rebe chepe chua, o no? Siguro. Mira aki, e muhe di Antriol bo ta no? Si. Awel, esey no, e muchi Antriol. Juist. Ta demostra awe ki tin e luz berde sende indicando ku e spene ki ta valido ke nos ta bai wak kiko e bala aki ta besi pa bo be. I e ta para riba shen dòler. No, fijo, kompleto, bon bon. Kompleto, no? Yeah, sigur no. Ta riba bon pia? Yes. Awel, nos ta bou aki te pasa den di Den dos dos rond. rond, ok, bon bon. Ok, esei tabata Rovien Granoogd ku ta representá M&M Lottery. Nos ta sigui ku nos di nuebe partisipante, señor Maisel Marceli, representando Fundashon Wega di Number Boneiru. Maisel, bo ta manera, bo a bin ku hende manera un grupo di cheerleaders ei. Sí, Nan como eso! Como la, la, la te, nos te pa apoyá mi. Nan te, nan te. Sí. Bo tabata di bario Antriol o ta kua bario bo ta? Sí, Antriol. Antriol, no? Correcto. Eso sí, mi sa kon nan ta kai den Antriol aki. Vamos a. Esa, un tiki treat por kai den banda na na Antriol kwa ke toko to. No, ma isa ban pe, ban pe pa nos swak paso tur hende bai ku premio te ainda. Ma isa representando Fundashon Wega di Number Boneiru. Sa ki si ta homennan ku forsa, o no? Si, nos te. Ma isa e luz berde sende mesora, indikando ku e spena ki ta valido, televidente bo mes a mira mesora. I Maisel a spin e wiel pa e bala bons keda bons bai bin paso e tambe ken tiki e pida di premio gordi. Sí, nos ta ban wak Lani dia ke partia wel awe ta partimento tin i e ta kai riba Pasianari Lottery 25 dollar. Ta un comienso, Sí, ta bon? correcto. Kore ainda tin di dos rond. Awel sí, mi ta bai bin bek. Awel kla ta, mi ta wara bo den di dos rond. Ok. Ok. Esei tabata Maisel Merceli, representando Fundashon Wega di Number Boneiru. Nos di nuebe partisipante nos a yega na dje. Esei tabata nos di nuebe partisipante i awor ki nos ta bai kis nos di dies partisipante ku ta un di nos invitadonan awe den públiko. Anto mesa mi ta mira ya kaba kon e e kurasonnan ta bati budum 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 pasobra awe Will di e ta parti premio tur rende ke spend e Will televidente. Wel mi ta pidi mi hostess Sharilu pa yuda mi pa asina nos ban wak ta ken ta bin awe for di e publico Cual ta e participante numero dies representando nos, eigenlijk ta mester pa nos tur, of no Sharilu? Esta nos ta sinti manera ta pa nos e ta bin pa nos tur. Laga nos ban wak. Laga nos ban wak kiko ta bira kiko aki. Ewa! Ok. I e ta bira wel wel. Señor. Anthony Anguila Man. I e ta kompañá Maisel awe tardi. I naturalmente. Señor, pasa pa ki banda nan. Ay, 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 mira aki, konta, konta. Bon, bon, tremendo. Ke men baña bo awe ta bin spene wheel aki, seka nos. Si, mi a kompañá mi brother, anto Trem. bon a kai aki. Boy bon a kai. Anto bo sa kiko ta e kos no di mas pret? Televidentenan sa, esnan ku ta sigui nos tur luna sa bon bon. E hendenan ku ta sali for di públiko tur bia ta bai ku premio. Sigura ke men wak pa bo sigui ke tradishon, paso bo kibre. Nos a abri 2019, ban p'e. Tony, ban p'e. Ban p'e mesora, ban p'e. Eso! Bon konosí komo Tio Tony. Nan ta blo tio den publik ei. Sí, sí, mi tin mi fan club. Bo tambe, sí, mari para bo ku Maisel a bin. Bo sa bin ku boso bon fan club awe. Ai ai ai, wel wel, e luz berde a sende e bala ta bons, e ta bons, tene nos den tenshon. Anto ya, manera bo mes ta mira aki. Wel wel. Nan a bisa bo ki e machine di danki pa participa. Danki pa participa. Nos ta tey. No ta nada. No, no. Nos tey. Aplauso, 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 aplauso. Pero no ta nada, esey ta nifica cu den di dos round bo por cambia tur cos. Ok. Dus tene cuenta cu esey. Nos ta bay bin bek. Bon? Ok. Ok, esey tabata nos di dies participante. I nos ultimo participante pa loke ta trata e rondo aki. Manera boso mira di e tension tur cos ta sosode, alegria di naturalmente tambe cu nos participantenan ta gana premio tremendo. Hasta mi renchi bula afo aki pasobra e e machine ta haciendo un cos cu mi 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 curpa ta comprende. Ke Mandy, nos a ranca sali ta parti premio awe tardi, anto T'esei ta e kos. T'esaki ta e game show. Anto un kos si, kòrta ku djis aki den di dos rònt, tur kos por kambia. Televidente keda pendiente pasobra ora nos ta bèk despues di e kasnan komersial aki, e di dos rònt pa loke ta trata bo game show, e game show di pueblo, ban p'e! Ban P'e! Un presentashon di Fundashon Weg'i Lumbre Boneiru huntu ku su partnernan Pavo Real, Nos Trea, LF Lottery, M&M Lottery, Pasianari Lottery i Flamingo TV. Ban P'e! LF Lottery LF Lottery su kantor ta situá na Kai Rincon 77 pabou di pòmp di gasolin Rincon i ta abri djaluna pa djasabra di kuater ora tardi te ku ocho ora anochi i djadumingu di nuebe or di mainta te ku un or di mèrdia. Pasa purba bo suerte na LF Lottery. Nos strea. Nos strea ta suerte, gana i kobra. M&M Lottery, Pasa y purba bo suerte na e oficinanan di number di M&M Lottery, cu su dos puntonan di benta na Rincon na Caya Rincon 42 A y na Nikiboko na Caya AA Emerenciana number dos. Flamingo TV mas ku 30 aña kaba dunando bo e servisio di cable, box digital i internet ku speed haltu. Flamingo TV kier a kòrda bo pa bo paga bo kuenta promé ku dia 12 i haña e chèns pa bo spin e wil den e tremendo game show Ban P'e! Passianari Lottery. Pa kumpra bo number i gana ta na Passianari Lottery bo mester ta. Habrí di djaluna pa djasabra for di mitar di kuater atardi te ochor djanochi i djadumingu di ochor di meinta te unor di merdia. Pasa i purba bo suerte! Kantornan di number Pavo Real t'ei pa sirbi bo ku su dies puntonan di benta rònt Boneiru di djaluna pa djadumingu. Na kantornan di number Pavo Real Bo suerte ta sigurá. Pavo Real, e powis di suerte. Fundashon Wega di Number Boneiru ta introdusí su app nobo nobo. Subi App Store di iPhone i tambe Play Store di Android, search e app di Fundashon Wega di Number Boneiru i download esaki i ta kla! Tur dia bo ta haña e numbernan ganador i tambe di dianan anterior. Pues, no worry, bo por tin Fundashon Wega di Number Boneiru tur ora di dia ku bo. Ban P'e! Un presentashon di Fundashon Wega di Number Boneiru huntu ku su partnernan Pavo Real, Nos Trea, LF Lottery, M&M Lottery, Pasianari Lottery i Flamingo TV. Ban P'e! Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ban P'e! Un presentashon di Fundashon Weg'i Lumbre Boneiru huntu ku su partnernan Pavo Real, Nos Trea, LF Lottery, M&M Lottery, Pasianari Lottery i Flamingo TV. Ban P'e! Y televidente nos ta bek. Despues breaknan comercial nos stay bek pa asina nos sigui cu e di dos rond di e game show di Ban P'e. Ata nos ta trobe aki. Naturalmente bo mester sa den e break nos a fix e renchinan. So nos ta spera cu despues cu e wheel aki sigui spin cu e sorpresanan cu el a duna nos awe cu e renchinan ta keda nechi asina aki. Bo a wak televidente? Nos sa cu boso ta pendiente y si nos ta gradici bosan inmensamente. Mua! Un sunchi pa tur esnan ku sa sigur ku herencia kai awor. Saludos! Nos ta sigui, nos ta bai kuminsá ku nos promé partisipante awor aki ku ta bini den di dos rònt di awe, kual ta e último rònt tambe pa loke ta trata e game show di awe. Awor aki mi ta bai rekòrdá bo tambe mesora kiko e partisipante a gana den e promé rònt, ora ku e partisipante ta ei, i naturalmente ora ku e partisipante loke ke gana den e ròndo aki, Ta bai definí kiko partisipante ta bai kuné pa awe. I naturalmente, e loke ku ta importante, mañan mesora, despues di dos or, e partisipante por pasa tuma su premio aya na kantor di Fundashon Wega di Number Boneiru. Gana awe, kobra mañan! Esei ta Fundashon Wega di Number Boneiru i tur su partnernan. Wel, nos ta ban kuminsá ku nos promé partisipante, señor Dennis Cicilia, representando señor Eudy Mejia Reyes. Danki. Señor Dennis, awor e ba kuminsá ku sinkuenta dòler, ke men nos ta bak pa nos rende kos aki. Bo ta kla p'e? Ban p'e mesora, laga nos ban p'e mesora, señor Dennis. Señor Dennis sigur sigur cu si. Representando señor Eudy cu señor Eudy ta un bon comprador di number tambe aye na Pavo Real. Caminda sigur e ta haña bon servicio tambe. Luz berde sende indicando cu e spin aki ta valido y e bala ta bounce bay para riba un gift bon di Passianari Lottery. Balor di 25 dollar. Danki. Ke men señor Dennis ta bai ku 50 dollar i e 25 dollar no total di 75 dollar, pero e 25 dollar na cadeau bon pa bo gasta na na Passianari Lottery. Men señor Eudy Mejia ta hay un chance pa e cumpra aya tambe mi sa. Sí. Well, danki pa participa. Masha danki mi. I nos ta wak nos ta topa otro bia tambe. Ok. Bon? Ok, esei ta señor Dennis Cecilia. Pa bin representá señor Eudy Mejia Reyes. Nos ta ban ku nos di dos partisipante, señor Yosendi Today. Señor Yosendi Today, representando tante Ingrid. Sí. Anto awor ya kaba pa kai riba 500 dòler ke mi a bon aki ku ta bira oki. Sí. Ban p'e, mesora pasobra tante ta sinta stret ta wak aki den nan. Hai televidente, si bo por a mira tante su wowonan i tante su sintá, tante no ta hasi wega. Tante tin ma ku e wowonan i so mi tin wak e renchinan pa nan kai. So tante ta bo sa, por ta tante ki ta ta spanta e renchinan aki, pasobra tante ke men ta kos serio tin ku e lus berde sende tambe ke men tante ta wak serio serio ki yo sendi. Ta kon sa ese kos ei? Ba palabra ku tanto kiko ta e parti de e kos ei. Ainda na ora di kaso so wak. Awe kla ta. Ba mira kiko ta e bira aki. I e bala ta bons, e ta bons, e ta bons i e ta kai riba shen dòler! Bo. Esei ta bira. Bo hasi algu. E ta, por hasi algu. Bo, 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 esei kero een derde deel. Si, klaro. I esei ta bira un total di seishen dòler pa abo awe tani. Danki. Masha pabien y naturalmente mes a sigui representa tante de bes en cuando tante gana no. Awel bon, sta así. Cla ta. Masha pabien mes y ta yo Sandy today. 600 dollar awe tardi. Nos a ranca ta parti premio televidentenan y esey ta algo tremendo. Nos ta sigui cu nos di tres participante awe tardi cual ta señor Jairo Ricardo. Señor Jairo Ricardo representando LF Lottery. Hey Jairo, cos ta bon? Sí, sí. Awor e ba gana un gift bon di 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 nos strea, anto awor ki nos ta wak ki ta pasa. Sí. Awel, ban p'e, ban p'e. Bo den forsa sin miedu. Ban p'e p'e lus, ok. Nos wak ku e lus berde tambe ta sende pa asina e duna indikashon ku e spin ta válido. Señor Jairo representando LF Lottery awe tardi. LF Lottery sigur un tremendo servisio, rápido tambe i amabel. Berde, semper no? Semper. Semper no? Ok, bo ta bai ku smak. Ok, e bali si ta pret, Jairo. Bonaire tambe, mire, mire. El a keda riba, danki pa a partisipá. Pero esei ta nifiká ku bo ta bai ku un kadó bon di nos strea pa bo gasta, anto sigui kumpra pasobra mi tin sigur ku nos ta mira bo otro bia atrobe. Sí, Bon? sigur. Danki pa partisipá. Esei tabata Jairo Ricardo, representando LF Lottery. Jairo ta bai ku un gift bon di nos strea. Bon, nos ta bai ku nos di kuarto partisipante, señora Lali Amelia, representando Fundashon Wega di Number Boneiru. I el a bin representá su tata, señor Efraim Amelia. Amelia. Si Lali woi a dal e premio gordo kaba. Anto, awor ke nos ta wak kiko ta pasa. A wer si. Nos ta ban wak kon nos ta, bo ta ban spin e wiel. Naturalmente nos ta Exactamente. Ban p'e, ban p'e pa nos mira kiko di bira ora ki Lali. Amiga, ban p'e amiga. Amiga ta den, amiga ta, amiga, ban amiga. Ban, pasobra Lali tin un amiga den e publico aki. Tremendo Tremendo cheerleader. Riba amiga, su so. sí. E amiga aki ta si wega. Amiga ke ten tur ko tira. Tira un ko riba dje, tira un ko riba dje. Ok, i bo ta gana un gift bon di Pavo Real di 25 dollar pa gasta. I e premio gordo di 2500 dollar. Paso nada nada un kita for di e di dos ronda aki, ni me ni nada un stroba bo. Dus pabien ku e premio gordo, anto Wak den e kamer lo bisa tata, mi ta bin kas kuné. Papi, mi ta bin kas kuné, warda mi bo. Eita! Ok, pabien na Lali tambe, sigur sigur un pabien na señor Efraim Amelia. Bo a skohe e persona korekto pa representá bo awe tardi. Naturalmente bo yu hasi un bon trabou, dushi, tremendo, tremendo. T'ei, mira aki, anto bo san sa ki ta señor Efraim, kòrda bon, ainda tin un par di hende mas aki, ke men nos ta wak, mesa hendenan ta tenshon, tenshon, tenshon. Ban wak, ban wak. Nos ta ban ku nos di sinku partisipante, señora Acela, señora Acela no, señora Uria Marchena. Anto señor Uria ta representá señora Acela. Kòk. Bo t'ei, bo t'ei? Mi t'ei bèk. Bo t'ei bèk, no? Anto den e promé rònt bo ta tin shen dòler. Ke men ban wak kiko ta bira awor aki? Ban wak kiko ta? Ah, anto kòrda. So awor ke mi ta duna bo den atenshon, televidente, pasobra awor bo mester a Lali a bai ke 2500 bèrdat, pero ainda. Kos por kambia. Aha. Bisa, bisa nan, pasobra tin un par hende na ta wak aki, bisa nan, wak mi, kos por kambia. Kos por kambia. Ok, ban p'e! Ban p'e! Ban p'e, ban p'e mesora pasobra kos por kambia i ta esaki ta e tenshon di e wega i ta esaki ta loke Fundashon Wega di Number Boneiru i su partnernan ta trese pa bo huntu ku Flamingo TV. E planta di Boneiru esun mihó, esun di pueblo. E e, mira aki! E bala ta bon si e ta para riba shen dòler! Ok. Ta nifiká ku bo ta bai ku dos shen dòler awe tardi. Masha masha pabien. Danki. Tremendo representashon ba hasi awe. Kon bo laga nos a bai kas man yen. Ke awe klata. Bon bon. Ok. Tur kos bon i naturalmente señora Cela Kok lo ta kontentu sigur ku su representante. Well, nos ta sigui nos di seis participante awe tardi ta bira señora Yvette Albertus cu ta representa señora Cipriana Clarenda. Señora no, señorita. Se, ay, ah, despensa, señorita Yvette. Ok, disculpe. Claro, mi tin que yama bo manera, mester, mester cumpli cu loke cu e participante ke. Sí, Sigur. señorita. Señorita, señorita Yvette. Señorita Yvette a kla kaba pa e. Awel, draai e wiel. Pero draai un tiki si bo. No draai mane señorita. Draai un tiki poko bruto. Bam. Ora si men draai mane señor. Dale, bam pe, bam pe, bam pe, bam pe. Ba wak ei. Ma, ma duna bo un tiki. Ma duna bo un tiki sheki sheki. Ba bai all the way si. Mester wak bo bon. Se wak señorita ki bon si. Señorita ki ta poko bruto. Ok, nos tin e luz berde sende ke nos wak kiko balo ta bay pa riba che, anto bo ta kla p'e? Si, si, si. Bo ta kla p'e? Ok, pasobra ya kaba awor y Yvette tabata tin 50 dollar. Yvette! Pa ke Bo ta mira e kos, e, awor aki bo a bira señorita berdad berdad, pasobra bo no tin niu, niu, bo no tin nada nada, tur loke bo tabata tin bo a perde. No, el a dal ya dos shen la wega ei nana. A ber, ta bisa sa, pero ke el a kai riba e dos shen me bo ta tin debe. Ah. Bo ta mira awor aki, awor aki bo ta bankarota, bo no tin niun debchi mas. Mi no ta por nada, ki no tin gana nada. Un no, no, no. Otro bia bo ta haña oportunidat, pero keda kontentu. Un danki sigur. Na nos señorita Yvette y nos ta mira bo otro bia den nos programa atrobe, bon? Poder di Dios. Con poder di Dios. Ok. Ya, lamentablemente, esaki ta e tension di e wega televidente y nos sa sigur cu na cas bo tambe ta sinta den e tension pa bo mira kico ta bay pasa ora cu nos participantenan spin e wheel. Nos ta ban cu nos di shete participante, señora Juana Winklaar, representando Pasionario Lottery. Señora Juana a gana un gift bon awoy cadeau di Pafo Real, de 25 dollar. Anto wak nos te wak e señora Juana te haci roe. Ban pe señora Juana, spin e wheel pa nos wak. Señora Juana, señora Juana. Un bon cumprador di number tambe na Pasionari. Señora gusta como number. Sí. Hopi bon. Tremendo. E dia cu por, e dia cu no por no cumpra. Exactamente, responsabel. Esey ta bon. E luz berde sende señora Juana, indicando cu es venda valido. Señora Juana, e, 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 e. Señora Juana ta bole gana un gift bon, pero e biahe señora Juana ta gana di Nostrea. Ke men total di 50 dòler pa gasta na kantor i number. Esei ta nifiká ku nos ta bai mira señora Juana mas bia si. Guarda bon. Sigui yena e bònnan pa asina nos por mira señora mas bia serka nos den e programa. Bon? Danki. Sigur sigur señora Juana ku asina un bunita smile masha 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 leuk mes pero el a gana su dos premionan su gift bònnan pa asina e por gasta na e partnernan. Bon, nos ta sigui ku nos di ocho partisipante, señor Rovian Graanoogd pa M&M Lottery. Rovian tin ya kaba shen dòler. Mi tarde e sako aki, anto tin e ke hasi, Ah, me oki mester bandi ke hasi lali mas. mi den para oki. Oki bandi lali. Ba, ba ba ku lali kaba anto. Ah, sigur no. Awel, awel, ban pe, ban pe, pasobra mi ke mira e kos aki mesora. Ban p'e, ban p'e. Pasobra awe kapas atrobe, ora ki un bes aki bo ta pone ku tur dos renchi ta kai. Mira aki, mira es tremendo, tremendo, tremendo. Mi ta gosa e animo si. Sigur, sigur. Anto mi ta mira bo ta gosando tambe huntu ku tur e otro partisipantenan. Dushi no, ta esaki ta loke, bon ambiente, esaki ta loke Fundashon Wega Number ta trese. I tur e partnernan huntu ku Flamingo TV pa tur e partisipantenan. I e lus berde sende i e banda ta bons, e ta bons, e ta bai para riba 50 dòler. Nificando cu bo ta bay cu 150 dollar awe tari. Masha masha pabien. Danki. Y cualke dia nos ta topa atrobe Sigur, pasobra bo ta nos bon cu bo sigui, sigui, sigui yendo bon Bo ta nomber haya nos. mas, mas gana, no? Sigur, no? Bisa ene nan tambe ta diciendo bon cu bo ta e numbernan pa nan tambe sigui cumpra, no? Si, si mi ta malo den dje, si mi Esei bo ta malo den propaganda, dje? si. No, pero bo ta yuda nos diki. Bon, Mi ta ta bo ta nada, yuda. no. Bo Bisa, para yendo bo san bon nan, tira nan, bo sa nan, bo bin participa. Pa gana premio. Exactamente. Sigur. Danki. Ok, nos ta sigui cu nos di nuebe participante, señor Maisel Marceli representando Fundacion Wega di Number Boneiru. Señor Maisel. Señor Maisel, ya caba tin un gift bon di Pasionario Lottery. Correcto. 25 dólar. Então, Correcto. nos wak kiko di bira kiko. Sea, nos ta wak di baraba di lali na ino. Ah, we Viste? Sea, nos ta parte koi, Ta bico lali. corriente ke baraba di lali, we. Si, boso nos ta partia bai cas kuné, Ah, no. we kla ta bam pe pa nos mira ki di bira. Ban wak, ban, ban. Ai, ai, ai. Esaki ta e tension di wega televidente. Esaki te, y nos sa cu ora e wheel ta spin, bo tambe ta blo den tension pa bo mira ta unda e bala cora ey di rubber cu ta bounce ey ta bay logra para pa loke ta trata ora e participante spin e wheel. Anto e spin aki ta valido pasobra bo mesa e luz berde a cende mesora mustrando nos cu cos ta ey ok. Y mira aki, mira aki, mira aki, mira aki, mira aki, mira aki. Ay, ay, ay. Danki Djo, manda di nada pa la kita. No, bago mande. Danki Djo, no, el a keda ku gana pa kita. Si, el a keda ku gana, si. Pero bo ta bai ku bo premio di Pasionari Lottery. Ok, Anto danki. sigui kumpra, anto nos ta mira bo kualke otro bia. Sigur, esaki ta mi di dos, mi ta bin di tres bia. Awel, Wak mi. awel klata. Si. Ok, esei tabata Maisel Marceli, representando Fundacion Wega Nobo Boneiru tambe. Nos ta mira, nos tin awor aki tambe señor Anthony Anguila. Nos tin dies participante. Mira ya, tio. Nos ta ready. Tio, bo ta ei? Si, si, si. Nos ta conversando hoy, masha great mes. Aha. Si, si. Tu hende ban pe, ban para ban di lali. Mi no ta bisa nada. Awor mi ta bai pe. Awor ta bai pe. Tio, bo representa publico, anto bai. Awor, danki pa participa, pero awor ki bo a pasa etapa ei ke Mi men. a pas'é caba, mi ta trankil. Ban buta cos, ban, ban pe, ban pe mesora. Nos ta cla? Ba, duro, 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 duro. Eso! Mira aki, shownan. E publico ta total awe, televidente, bo mes por tende con e cos ta aki den awe. Nos a ranca sali cu un tremendo ambiente. Tio, mira aki tio Tony, ban, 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 tio Ban pe, Tony. ban pe, ban Ban pe. pe, ban pe, ban pe, ban pe, ban pe. Eso, ban bala. Eso. Ay, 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 tio. Ey, ta he. Mira aki. E hende nai, no? Nan a ba, nan ta, nos ta biba ke kos. Bo tene tur, Tenshon, hey! tenshon. Si, si, si. Bo sa, bo sinti manera den roller coaster. Bo sinti? Hey! Tremendo. Mi tin sigur ke nan na kas tambe ta he, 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 he. Si, si, si. Nan manda potret ku video yen kos kaba. E, e tremendo. Si, Nan si. tin bo bon bai control. Korekto. No, e ta bon, e ta bon. Pero danki pa partisipá. Anto nos tin sigur ku bo mester sa nos ta topa otro bia. Nos ta topa. Sigur, sigur. Si, si, si. Esei tabata Tio Tony. Nos di. Esei tabata nos último partisipante pa loke ta trata nos game show di awe Ban P'e. I e promé game show pa loke ta trata 2019. Nos sa televidente ku bo a enjoy di dje, bo a gosa ku nos, pasobra e mennan no tabata mashá awe. Ta loke ku nos sa ku ta duna bo tenshon. Pero awe bo mira kuantu premio nos a parti. I esaki ta danki na nos partnernan ku ta hasi esaki posibel. Un danki na Fundashon Wega di Number Bonaire, Boneiru, Passianari Lottery, LF Lottery, Pavo Real, M&M Lottery, Nos Strea, Fundashon Wega di Number, naturalmente Flamingo TV, ku sigur sigur ku si a join pa asina duna su klientenan oportunidat tambe pa partisipá i asina duna nan e chèns pa elogiá nan kon bon klientenan ta dor di partisipá na e game show di Ban P'e. Wèl, nos a yega na final! Pero naturalmente nos ta warda bo otro luna atrobe, pero promé ku nos sera, nos ke rekòrdá bo kiko tur awe a sosodé. Awe nos a parti premio, grabe kos ei bon. Ke men ora nos topa bo, kòrda nos ku nos a parti bon premio awe. Aha, nos públiko, un danki na nan pasobra nan ta tremendo awe. Bo mes ta tende nan. Lokura total. Ke men bo sa? Anto e premio gordo a bai, por fabor! El a bai! El a bai! Señora Lali Amelia bai kuné, ke men e premio ta afó i nos ta gradisí bosan tur naturalmente ku bosan ta te awe presente. Un danki na mi hostesnan tambe ku a yuda awe, naturalmente tur nos partisipantenan ku tabata te awe. Bon bini, boso mag di bini tambe serka nos awor aki nos partisipantenan, pasobra ta danki na nan ku a hasi esaki tambe posibel. Danki ku nan ta kumpra number, nan ta partisipá, yena nan bon i nan por ten awe den e game show di Bampe. Un pabien na kada un di bosan ku a gana premio awe, boso tabata tremendo, tremendo mes mes. Wèl, nos yega na final. Nos yega na final, mi ta yama sigur mi dos hostesnan ku tabata tei awe huntu ku mi, Sharilu Winklaar i tambe Salmarelis Anthony ku a kompañá bo pa asina i trese e game show di awe posibel, hasié pa bo posibel awe. Un danki na kada un di nos trahadónan ku a traha awe pa sirbi abo pa asina e show yega te den bo kas, te kaminda ku bo ta. Mi sa sigur awe ku mi stem tabata un tiki malu, diskulpa mi p'esei, pero mi ta sier i trese ku hopi amor pa abo televidente na kas. Tabata un plaser di nos parti i promé ku mi sera mi ke kòrda bo pa e fin e temporada di karnaval aki bo mester aba bo fiesta karnaval bon bo tin ku pasa na Chez Claudette. Bo a mira aki? Wak aki. Colorido, bunito asina ki bai tiki sportivo tiki nice. Sapato bunito asina ki pa bo bo por jump riba dje pero tiki stylish. Chez Claudette den Kaya Grandi aya nan si ka señora Viola un sigur pabien p'e tambe masha dushi hende mes seka dje bo ta haña e bon servicio y e bon calidad di paña. Bo esa busca bo ta haña. Bo tin cu tin un tiki pasenshi pero bo ta haña cos pa bo eydenan. Wel, un danki na tur nos partnernan ku hasi esaki tambe posibel i danki na abo, abo televidente, pasobra abo ta kere den nos i abo ta sostené nos Game Show di Pueblo. Nos ta hasié pa pueblo di Boneiru i pueblo di Boneiru ta nos. Nos tin ku karga otro. Ban den aña di un 2019 ban huntu reforsá otro i asina aki karga loke ta di nos. Biba ku loke ta di nos i asina engrandesé loke ta di nos. Esaki tabata e game show di Ban P'e awe 20 di januari 2019. Mi nomber ta Sharmanta Frans, te otro luna ku Dios su pader. Chao chao! Un presentashon di Fundashon Weg'i Lumbre Boneiru huntu ku su partnernan Pavo Real, Nos Trea, NF Lottery, M&M Lottery, Pasianari Lottery i Flamingo TV. Ban p'e!